Цӕгатирыстойнаг ахуыргӕндты ӕнтыстдзинӕдтыл ӕрдзырдтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты дӕр. Уым кадджын уавӕры сӕмбӕлдысты раззагдӕр наукон кусджытыл. Схорзӕх сӕ кодтой премитӕй, ӕдӕппӕтӕй 30 лауреаты. Цы мадзӕлттыл бакуыстой, уыдон сты хӕххон-металлургон, наноэлектроникӕ ӕмӕ IT-технологиты къабӕзтимӕ баст. Се хсӕн сейсмостойкая опора, зӕгъгӕ, ногдзинад. Уромдзӕн зӕххынкъуыстытӕ дӕр. Иртӕстыты архайдтой студенттӕ дӕр. Фӕнысан кодтой, хуыздӕр чи бакуыста, ахӕм 10 адӕймаджы. Студенты буквально увлечены этим, они это все делали. И мы сделали кинофильм, ну, собственный кинофильм. Там минут 20, что ли. Смотришь на этот фильм и буквально, ну, можно сказать, не верь глазам своим. Внизу ходуном ходит эта плоскость, это стоит. И стаканчик там вода, ну, буквально чуть-чуть там по вертикали булькает. Наше молодое поколение, молодые ученые, студенты, естественно, тоже привлекаются к научной деятельности в стенах университета. И традиционно они тоже приглашаются на этот научно-технический совет, где тем, кто проявил себя очень активно, не только в публикационной активности студенты, но и в написании научных работ своих, участии в различных семинарах, круглых столах, симпозиумах международных, они тоже премируются, награждаются, их чествуют.